Bismillahirrahmanirrahim. Niki saya baca tafsir Ibnu Katsir juz sekawan halaman 365. Ya, terus tafsir Ibnu Katsir halaman 365 juz sekawan. Qala al-Imam Ahmad haddatsana Hajjaj bin Muhammad wa Ibnu Ja'far qala haddatsana Syu'bah an Qatadah an Abbas an Abi Hurairah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala dawa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna suratan sak temene surat fil Qur'an ing dalam Qur'an salasina kang yaiku 30 apane ayatan ayate iku syafaat iku nyafaati apa surah fil Qur'an li sahibiha kedue wong kang duweni surah sing apal surah hatta ghufira sika den sepura sapa lahu kedue sahibus surah sapa lahu li sahibis surah. Gene iku maksude Rasulullah tabarakalladzi biyadil mulku, gene iku ayat utawi surat tabarakalladzi biyadil mulku. Rawang riwayatnahu ing hadal hadis sapa ahli sunan al-arba'ah min hadis Syu'bah bi. Wa qala Tirmidzi hadza haditsun hasanun. Wa qatrwal Hafidz Ibnu Asakir fi tarikhi fi tarjamati Ahmad bin Nasr bin Ziyad. Pun kula waca langsung mriki. Ani Zuhri an Anas bin Malik qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna rajulan sak temene wong lanang miman saking wong kana kang ana sapa man iku blagum sedurunge sira kabeh iku mata kapundhut sapa rajul. Wale salan ora ana iku ma'hu setane rajul poseun perkara min kitabillah saking kitabillah illa tabaraka kecuali surat tabaraka. Falam mawudi'a mongko semangsane den salekna sapa rajul fi khufratihi dalam kuburane rajul ata mongko teka hu ing rajul sapa al malaku malaikat fasarat mongko maju yang frontal wong Arab nak darani thawrah apa asuratu surah fi wajhi dalam wajah rajul atau fi wajhi ing dalam wajahe al malak fi wajhi ing dalam wajah al malak faqala mongko dawuh sapa malaikat al malak laha li surati tabarak niki ngangge muannas innaki min kitabillah innaki sak temene sira min kitabillah saking kitabe Allah wa ana uta ingsun akrahu iku ora seneng ingsun Musa ataki ing ngeleki kowe wa inilan sak temene ingsun la amliku ora miliki ingsun laki maring sira wala lahulan ora maring hadar rajul wala li nafsi darra wala nafa fa in aradti mongko lamun ngarepno sira hada ing iki bihi fantoliki mongko budalono sira ila rabbi tabaraka wa taala fasfailah mongko nyafaati sira surat tabarak lahu li hadzal rajul fatantoliku mongko budalan sapa rajul ila rabbi maring Allah taala fatakulu mongko dawuh sapa surat tabarak ya rabbi inna fulanan amida inna fulanan sak temene fulan amida nejo sapa fulan ilayya maring ingsun mimbaini kitabika saking sekian tulisan-tulisan kitabe jenengan fata'allamani mongko belajar sapa fulan ni ing ingsun wa ta'ala lan maca sapa fulan ni ing ingsun afatuhrikuhu anta ana ta ngobong panjenengan hu ing fulan anta panjenengan binari kelawan neraka wa tu'adzibu lan nyiksa panjenengan hu ing fulan ta wa ana halu te ingsun fi jaufi ing dalem jerone fulan fa ing kunta mongko lamun ana sapa jenengan fa'ilan dat sing lampahi penyiksaan dzaka ing mengkono-kono at-ta'dzib bihi bi fulan famkhuni mongko kula aturi menghapus panjenengan ingsun min kitabika saking catetan kitabe panjenengan fayaqulu mongko dawuh sapa Allah ala araqi ghadabti atau ghadibti fataqulu wa haqqali an akhdiba wa haqqala nyotoli kedhi ingsun apa an akhdiba yen to muring-muring sapa ingsun fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala idhabi faqat wahabtuhu laka idhabi budala sira faqat wahabtu mongko temen-temen ngeke ingsun hu ing rajul laki maring sira wa syafa'tuki lan ngeki syafaat ingsun kon ki ing sira surat fihi fir rajul. Terus niki kula terangaken nggih. Tentu masyhur sekali nggih di antara yang difahami semua ulama bahwa Quran itu bisa mensyafaati nggih. Masyhur sekali bahwa Quran itu bisa apa? Mensyafaati. Bahkan syafaatnya Quran itu bedanya dengan syafaatnya Nabi adalah syafaatul Quran ini menghalau atau menghadang orang biar gak sampai kena azab. Tapi kalau syafaatnya selain Quran itu yang sudah kena azab diambil dari azab itu. Nah,
Dalu niki kula kepengin matur teng jenengan sedanten karena niki lami sekali saya kaji bahwa malaikat, nggih malaikat sinten mawon itu juga kena konstitusi aturan fikih. Jadi kalau kita sebagai manusia wajib menghormati orang hafal Quran, nggak boleh nyadui wong hafal Quran, nggak boleh ngidoni wong hafal Quran, maka malaikat juga kena aturan yang sama. Karena dia, malaikat ini termasuk makhluk yang mukallaf, makhluk yang kena tatanan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Rasulullah SAW dawuh surat Tabarok disebut Al-Munjiyah, Al-Waqiyah. Surat yang bisa menyelamatkan yang hafal dari siksa kubur. Pokoknya singkat cerita, ada orang itu fasik, mungkin ya layak disiksa. Pas sampai disiksa malaikat, surat Tabarok muncul menjelma sebagai seseorang. Kalau kamu menyiksa orang ini berarti nyiksa saya. Terus kata malaikat, anti min kalamillah, ya rujuknya memang perempuan karena surah itu dari muannas karena ada taknya. Anti min kalamillah, kamu ini termasuk kalamu wah. Wa ana akrahu musa'ataki, tentu aku enggak berani menyiksa kamu. Ya terus berdebat kata malaikat, ini orang enggak benar, ini orang fasik, saya harus mukuli dia. Kata surat Tabarok, sak fasik-fasike aku iku ning atine. Kena nyiksa dekne nyiksa aku. Wahnya debat karena enggak ada mahkamah konstitusi. Terus walhasil terus malaikat bilang gini, ya sudah kita lapor kepada Allah Subhanahu wa taala. Lapor, akhirnya surat Tabarok ini cerita ke Allah, ya Allah, ini orang setiap kali datang ke saya dari sekian surat-surat yang ada di Quran, orang ini milih saya. Yang dipelajari ya saya, yang dihafalkan juga saya. Ini kata surat Tabarok kepada Allah. Jika orang ini hafal saya tidak ngefek ke dia untuk tidak disiksa, maka mendingan saya tidak termasuk kitabika, saya tidak termasuk Quran saja. Wong jadi Quran ora iso nyafaati. Terus kata Allah, lho kowe kok emosi kata Allah. Ya harus emosi dong Gusti. Masa wis dadi Quran kok gak iso nyafaati sing hafal. Terus kata Allah, wis pek aman. Makanya terus banyak orang ngapalkan surat Tabarok. Ya ini sekaligus ijazah nih. Untuk meradam kemarahan malaikat niku apal surat Tabarok. Syukur-syukur apal 114 surat. Oh niku malaikat sinten mawon pun kena ini. Cukup apal Tabarok. Sehingga adatnya orang-orang Jawa selain apal Yasin itu apal Tabarok. Nah, saya itu lama sekali mempelajari bab ini. Ternyata di antara pokoknya itu satu, karena malaikat itu kena aturan fikih. Nggih imut nggih, malaikat itu juga kena aturan fikih. Jika orang hafal Quran itu haram disadui, kita haram menghinakan, maka malaikat juga kena aturan tidak boleh menghinakan orang yang hafal Quran. Dan alhamdulillah di banyak surahul hadis, hafal Quran itu maknanya tidak harus hafal semuanya. Orang boleh hanya hafal Tabarok, boleh hanya hafal Waqiah. Itu kalau kamu hafal betul, surat ini juga bisa berdiri sendiri mensyafaati Anda. Kayak ini surat Tabarok, beliau matur kepada Allah Subhanahu wa taala. Redaksinya gini, inna fulanan amida ilayya min baini kitabika fata'allamani wa ta'alani. Jadi dari sekian surat yang ada di Quran, orang ini selalu milih saya ya Allah. Jadi gampangannya surat Tabarok, wong saya diprioritaskan orang ini kok saya dingin-dingin saja ketika mau jenengan siksa, ini enggak fair. Apa gunanya saya sebagai kalamullah, sebagai kalamuka ya Allah, kemudian enggak ngefek kepada orang ini. Akhirnya walhasil sama Allah surat Tabarok diberi hak syafaat. Makanya akhirnya semua ulama ijma yang bisa mensyafaati itu adalah satu Quran, dua Rasulullah SAW, ketiga orang-orang soleh dan seterusnya.